yn y cage, dwi'n actually just stereo pennaethiadau opponent fi, dwi'n just y stereo. Munud ti yn y cage, so ddim byd arall o siarad, ti'n mynd i meddwl am ddim byd arall, ti'n mynd meddwl am neb arall, ti just yn meddwl am dy hun yn y cage ag opponent chdi sy'n sefyll o flaen chdi. Enw fi di Courtney, dwi'n dod o Caernarfon a dwi'n treinio o PMA. Nes i ddechrau fo am bod o'n i'n gweld yn cool, o'n i'n gweld bod o'n y genod yn cwffio, o'n i'n fel, waw, swn i'n lyfio neud hwnna. Ie, na ni rhywun dwi eisiau gwachio. Ti wedi watcho ffeit fi? Ie, na, i ni ddim gwachio ffwtbol. Cousin fi di chunk, but mae'n mwyth o uncle. Dwi'n mynd yna'n aml ar ôl gwaith. Dwi'n bron a snapio brech i wan, li. Os ydych chi wedi ennill, ie? Dyna ydych chi'n gael? Meddwl. Mae genod yn wahanol, because sa neb yn disgwyl i fi fod yn clir, sa neb yn disgwyl i fi fod yn mawr a masculine. Mae'n really anodd ffeindio opponent i rywun size fi, experience fi. Dwi'n meddwl mae yna lot o bobl yn neud o am y pride, especially hogia, gyda nhw ego mawr. Ti'n gallu gweld hynna weithiau, pobl dod i training hogia. Neith nhw neud fight camp, a neith nhw cwffio unwaith, a neith nhw just ddim troi fyny wedyn. Dwi'n mynd i fight camp wedyn 9:00. Ti ar mat llawn dynion, llawn hogia, a ti'n sylwi, waw, fi wedi gwneud hogar yma. A mae'n actually really good feeling, because ti'n meddwl, di lot o bobl ddim yn rhoid eu hunan yn sefyllfa fel yma, lle maen nhw'n cwffio hogia a bethau. So ie, mae'n quite cool i teimlo fo. Mae yna lot o gwahanol adegau lle o'n i'n meddwl swn i'n gallu mynd mwy isel na be o'n i. Oedd jyst dim byd yn mynd ffordd fi am misoedd. O'n i'n rili gweld path i fi hyn, o'n i jyst teimlo'n isel. Weithiau na i fynd i training efo lot o shoulders fi angen siarad i rywun. A weithiau gyda nhw pethau maen nhw angen siarad amdan hefyd. Jyst nid dim, mae yna lot o pobl PMA yn gwybod bob dim amdano fi. O chdi mae'n cyn iawn pam nes i wneud Marcus May am dweud hwnna? O'n i'n eisiau chdi fod yn y ring, nag oedd o'n eisiau rhywun difetha chdi. Dwi'n meddwl o'n hi, fatha, bodyn bach fi, o tro, dwi'n eisiau i fi fo. So mae'n halos yn hogyn, so? Chydig bach, dwi'n meddwl sa fi yn hogyn. So ni'n meddwl, gwalad, ond i hogan dwi dda, ti'n meddwl ni, dwi'n gwybod mynd, ie. Mae hynna jyst yn... Fatha rhyw instinct, am bod fi wedi bod yn mor agos iddi hi. Sy'n neb gael cwffio efo hi mewn ffordd. Mae'n aggression mae pob oes, a eich ffordd hi o gael yr aggression allan di wneud ar y kickbocsio, jiu-jitsu yma. Pan o'n i'n ifanc, dwi'n meddwl a troi at alcohol o'n i. Ie, never been a fan of alcohol. Dwi'n really good point yn yma, was a bres. You borrow tomorrow's happiness, yeah, so ni'n radd o fod ar y mat yn cwffio ar nos Sadwrn na fod mewn pub, to be honest. Gotcha.